Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanang, mangrikop ka inton bigat. Nay, apayan, maray. Intayo agpasyar. Pagpasyaran tayo ngay. Ay kat kompormiditan ah. Mga no adamot ammom, amayat a pagpasyaran. Ado maray. Adapay ijay mall. Sige. Ijay laangan ti papanan tamare. Intaag kita iti mayat agatangan ta. Okay, sige. Ay kalat mat day ta planaw. Wun mare. Taawan ni Inting ita ay jabalay. Napan nagbakasyon. Iso agun daway kumatan tapno ag-relax. Napanan nga tanyan ti banang. Malamain ngam di pa ila sumangpay. Ang mga ano sinurot na ni Kapitan ije lugar dak. Imposible nga. Jakpat yan ngagbiyahe ni Antibanang ngagmay-may sana. Nanyat na mong nga, Chip. Ang mga no kailiw na una yan ni Kap. Iso akilata na panijay. Namupay Sapay nagado ti marami dito'y balay daw. Ado dagiti tarakan da manok kumpataw. Ado ti mapakan. Ipuro mo lata ka ng dama balinan, Chip. Apay nga amin ngagpakarabi ni Antibanang. Di na pampanunutan nga ado ti tarakan da anas ka nga si kasun na. Wow, nagmayat day tabag mo Marikwanang. Wan, maray. In libre kanyak day to ni Mari Banang. Ha? Inlibre na ko ng maray. Sa dinungay tinangalaan na. Ijay mula, syempre. Ay sana all maray. Apay ngay adinak mo't inlibre ni Maribanang. Kalat nga minti irorwar mi di kalman. Iso adi na kan inayaban. Ay pasensya ka na. Saur kayo maray. Sana balay. Ayaban na kanto ni Mari Banang inton sumarunaw. Maribanang, inlibre mo gayam ni Marikwanang. Ha? Apay ngay adinak inayaban maray. Ay, pasensyakan, Mare. Kala at ngamin anapanunot ko ti rumwar, idi kalman. Sana balay, mapantamot agpaparlor inton bigat. Ha? Agpaiso ka day maray. Wen, mapanta adwa. Tapno uray bumaketan, napintas tamot lataa. Pudno launay day tamaray. Saan aga puta baketan ket baybay ang tamutan ti bagita. Ay, katuan, Mare. Treat yourself kunada nga rod. Sige maray, tamapan tangaraw inton bigat. Baday, makitam ka di day ti bukaw. Apay ka di day tabuok, ma. Apay, di mo ka di makita ti kakulkulay abuukaw ken karibreban. Ha? Agraraman ka mo, ababagatan. Naa, imbes amaragsakan katapim mintasak nga asawam, kasta kidan ti bagam. Naa, apay nga katawa ka ngay. Ay, asino mo tinang ibaga apim mintas ka, tuyang? Naa, Ay, natuyang, bakit kan? Urean niya pa aramidam, agtali na ilat na dayta na kulbait ako dilmaw. Ure paunat ka, paunat itibaw. Awalat na ti pagbaliwam. Kun uray pakulay ka, pakulay itibaw. Inton bigat madlang, agtubaw da kita uban maw. anya? Ay akasa, Marituyang, nakariban ka maagayam. Ay, won maray. Nakapimpinta sa kanya. Ha? Aw, apay adi ka matagtagaringay. Piminta sa kade iti kasta unay. Kaslaawan mo't nagbaliwan day talang maray. Day talaang buok mo tinagbalew. Naa, Ay, kun kunaklaeng. Ay, uwan, pimintas ka. Kas kalaubeng. Agraman day ta panunot mo. anya?
Wan, Maray, bibintas ka at talaga. Ay! Agpaisot ako ng maray. Ultimo ni Badungkaw, nakla at apaman anak kita nak. Nga main, nakapimpintasak nga asawa na. Ay! Agasamban, Maray, pinagriban mo gayam ni Marituyang. Wen, marikwanang. Tapno maragsakan mo't ajay kumarita. Ay un, Maray, ngam nanginan sa mo tiyag pariban ita. Sana bale, Mare. Adamot kwartak. Ngam kita Maray, amangan mo't numaibos ti kwartam gapo kada kamay. Saan, Mare? Di ka madanagan. Ay ibagbagak laang, Maray. Kanayon na kami ngamin nga ilibray. Di ka kadi madanagan, Mare. Ada kwartak. Iso akeri laang ako na dagiti 10 agers. Nagmayat met ti biagdaan tin abanang ng kwaraw. Apay ka di daw. No happy gulaki na. Pasyar di toy, pasyar ijay. Unay matan yan tibanang. Kaslamatan awan manaknakam na. Ah, Day talang matagas-gastos ka nagpaspasyar ti aramidan na. Ay. Mabaybayan na pa yan ti arubayan da. sa bagay, husto ka, che. Kindagiti tarakan da. Nagkukutong dan. Adu pa yan tinatay kadagiti manok da. Ay. Ay, daytan, timaday. Kasanungay, daytan. Makamunto ngagpalawag kini ang kalinte nga paman na sumangpat ni Angkail. Anya nga ikat di namot amo panunutan, husto mo't lang ti aramidan na wano saan. Anak wanang, saan ka di ngayon imay ni Antibanang ditawi? Saan mat, apay? Ay, napanan man nga tanday di ataon. Awan ka di ijibalay da. Awan nga raw, napan man siguro nagbulakbul Day talag bulbulakbul ter aramidan na. Awan lan niyang kalintay, gundawayan na matayin. Ang mga no nagkuyog da ni Marituyang. Anyan ni Antibanang. Ipagarup na nga ta, sana maibos ti allowance ng imbati niyang kalintay. Tagastos ijay, gastos ditawi, pasyar ijay, pasyar ditawi. Ah, Katun may, nusan na si katikadwana, ninanatuyang. Nusan na ninanatuyang, dagiti daduma ko kumari na. Nalipatan na sigura na maibos mati kwarta. Marituyang, kaslapod no dya imbaga ni Kuarog kanya ka. Nga anya maray. Ang mga no makaliplipat ka no ni Maribanang. Ngayon, day talagas gastos ti aramiden na. Ay unmat Maray, kasla inal daw pa yan arumwar. Sa bagay, adda siguro kwarta na iso aka na ayon nga agilibray. Nga Maray, saan anas ken agundawayan tamad. Ngayon, ti kwarta agas gastusan tayaw. Nagrigregatan ni Kapitan. Ay namaray, amo ni Maribanang ter aramiden na. Iso adimun isuraw. Ha? Kawun mo. Basta siyak, nakaamiri sa kadagitiin bagbaga ni Kuarog. Saan arumbang agundawayan ta ni Maribanang? No kasta, saan ka na sumurot kada kamay? Inton agayab manay. Ay saan Maray? Gapong raw, tadyak kaya't agundawayan ni Maribanang. Amo Maribanang, kinuna ni Marikwanang, adi na kano kayat ti sumurot kada tainton agayab kamanen arumwar. Nay, apay kanungay, Maray. Kaputa saan kano nga isujay tao amanang gundaway? Anya, taapay akas jay ti imbagana. Gaputa ti kwarta kano agas gastusen tayaw, ket nagrigregatan ni Kapitan. Anya, Wen maray, gaputa kinuna kano ni Kuaraw, akas ladi mo amo apampanunutan ti kwarta, ket maibos. ay may samot da di akwarog. Man nakibiyang launay. Wen nga ruda, anya kumangay ti bibiyang na. Ala, bayam, tabagbagaak ni kwarog. Ta saan nga agbalin naman nakibiyang.
Linmalakyan! Hoy, Kwarog! Ha? Di ka man agbalin aman nakibiyang. Ha? Apay ka di, antay. Apay, anya ti imbagbagam kaninanam akuha nang. Awan, May. Anya nga awan. Kat no agin lalaing ka anakisarita kan kuana. Kasano ko mga ginlalaingak. Imbagak lang, May. Takanayon kayo arumwar. Kan imbagak nga mga numaibos ti kwartaya o nga imbati ni Uncle Inteng. Ay, basta, Kwarog. Diyak kayat apakibibiyangan na kami. Sana kasta ti kayat ko asawan, antay. Kan may sa, gusto mo ti imbagak. Ang mga numaibos sa dagos ti kwartaya o nga saan pa nagsubli ni Uncle. Ah, Kan sana pan nakibiyang dayjay. Ngam makaliplipat kayo umot nga minain. Tagraman tarakin yaw kat maliwliwayan nyo apakanain. Gapu iti kinabulakbul yaw. shut up, Kwarog. Yay. Awan ti karbangam nga agsaw iti kasta kanyak. Iso a shut up! Marikwanang, rumwar tayo manan inton rabi Ay, naimbag ta imay ka, Maray. apay ka day? Ay, kwa. Uray saan tayo narumwar? Ah, apay ngay? Maray, sayang laeng dagitigas gastusem. Idulin mo kiday, ta arabata may ti importante abanag. Ay na, no di mo kayat ti sumurot kada kami. Saan laang? Ay saan nga itikas ta? Ay nga... Amok marikwanang. Ha? Agin lilinis ka. Gaputa kayat mo adayawan da ka dagiti residente iti entero a barangay. Iso nga agin sisingpet ka abaak. Na, ha? Ala, no di na kayat akakuyog. Saan laang? Saan mo't lang asikat ti friendship ko? Che! Papanan nyo man na yan. Rumwar kami kin ni Maribanang. Anya ti mapan nyo aramiday. Mapan kami kanu ag nightlife. Anya? Ay saan? Bimakbakitan kayo arumrumwar iti rabi eh. Apay awang ka rin ti panagbain nyo kadag iti teenager dito'y lugar tayo. Anya ko matibibiyang mo kada kamay badong. No kaya mo di awisem mo ni Kwaraw. Sana nasaya ati kastatuyang. Nasken na da kayo, tinasken nga agbalin ang modelo dito'y lugar tayo. Aha, di mo dadaulan ti rubat ko badong. Na, Mapan kami laeng aging joy. Tasipod na kiasawa kamay, awanen ti panawon may nga ag-relax. relax nga. Di ka agsauman iti kasta. Nga puta day talag, relax mo ti amom nga ramidan dito'y balay. Sipod pa'y. Ay na, di ta ka man langan. Mala, in kayo agin jaw, tainton maamon ni pare inting tarami jaw, agsagana kayaw. Nagbayat gayam kin nightlife ako na damara. Wen nga rod, Mare. Malipatan amin na parikot. Unyaruda. Gundaway tanday tawi. Tapno ang relax, maray. Wen marituyang. Sayang. Tasaan na si Murot ni Marikuanang. Ay, baybayam day jaya ko, Marita. Baak mo lang. Anya. Gawin mo't maray. Bayam nagbabaak lata ni Jay Sapin na. Malaki din, maray. Tumagdarkan kita. Tama makisala. Sige, Mare. Chip, mapan ka di waiting shed. Labsam, di sintraw. Apay ka ditaw. At nakadisana na sayata mapaspasama ki jay. Awan? Apay nga rod ngay. Rabi ay, ngam imay kapay dito'y balay ka. Adalay niya wag da. Ngadda kano da na nabanang kin na natuyang iji waiting shed. Naparte da kanaw. Anya! Wen, isungayin ka jayan. Ala, in kasukunain.
Talangayon ngay nanatuyang na nabanang. Ah. Nagalas. Tiyo pa nagiti lalaki ang mamartat. Si kakadiday ta, Prince Charming ko. Anya, Prince Charming nga ibagbagam. Da kami da ito yantay. Ala, agawid tayaw. Diyak kayat agawid. Urayak ditoy ni Prince Charming ko. Grabe yantay. Agawid tayo kiday. Ang mga nuwad na makakita kada kayo dito, kababain. Daw, sa labayam ni Nana Tuyang, yawid tayo tan. Unchip. Dang, mabalin ka di asak. Yan na. Tadya ka ba lang temag na? Anya? Sige mo na. Tapno mapadasak mati masakroy. Ay, unay ka dagiti ababakatan, Chip. Sandalang artak. Naglaing da pa nga garampang. Ano lang, may kaya, unta gawid tayo. Ay, nagsakit ti ulaw ko. Masaya at may, tanakaringkan. Garampang abakbagitan. Sasawa mo ba dong? Kayso, mate, nagpasakroy ka pa'y kanitong idirabay. Giraraman to. Ha? Inaramid ko ayaday ka. Ay na, di mo amutin nararamid mo. Kapot akas taunay, ti partig mo. Ha? Dahil ti pagbagak tuyang. Aginjoy ko na, ngam saan mga aginjoy, ti nararamid mo. No di ka pakaibabay na may. Mabain akon arumwar dito'y balay, Maray. Ay, oray siyak maray. Ay, kasanupay da ito yan. Awan pa yun ti kwartak. Mabainak mo't amapan umutang ka ni Marikuanang. Gaputa jak dimngag idey. Ay namaray, pasensya kan Taginundawayak ti panangitugtugot mo idi kanya. Ay, Husto launay ni Marikwanang. Rumbeng kumaabi nagbagaan ka. Angam saan mo taginundawayak ti panangiliblibrim kanya. ay pagadalan ta da ito yan, Maray. Saan tan nga ululitan? Wan maray. Ala, kuyugan nak Marituyang. Mapantay di balay ni Marikuanang. Inta agkid daw iti dispensar iti saan ta apanangikan kano ken kuana. Hindi ba nang, imawag kita ni Uncle Inteng. Ha, kahit anya ti kinunana. Extended ka no, ti pa nagbakasyon na. Ha, Unantay, isong anusan nyo pa ikano ti agmay-may sa dito'y balayaw. anya. Tapay kano adi pay laagawid. Namuan na ti araramidan yaw. Ah, Iso ang makamo kayo matunay ti biyagyaw. anya. Wain antay. Ay, kasanupay da ito yan, Kwarog. Awanan kwartak. Awan pa yan isaan ko. Mabainak mo't amapan umutang kan ni Marikuanang. Problema yun day tantay. No kung mga mindim ngagkakada kami. O di sana kasto'y tinagbanagam ita. Ay, una yan. Ay, basol ko. Basol ko. Ay nanabanang. Numaminsan, dumngag ka ngamin iti pamagbaga. Kat si kamot nanatoyang, di mo gundawayan ti pagkapsutan ti padam at tao. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang istasyon. Agyaman kamay,
iting kay panagdangan.